O le pese lenei mo i latou uma o lo o faafeagai ma meaaoga, mai aoga laiti, e faasolo mai i aoga tulaga lua uma a le atunuu, faasolo mai kolisi maualuluga o le Malo, le gata i lea o aoga a le lotu, o aoga matata eseese, seia paia Iunivesite. Ou te lui oe. Aoga o Samoa na o loo mitamitaga o lenei atuvasa e pele i le agaga teine ma tama se ai mo aiga ma alaalafaga. Felanuai mai toniga eseese o se vaaiga faafiafia loto ua lagiina ai o lenei pese mo e o loo sue i le poto uso e aua le faavaivai mataumafai galue i le mea e gata ai mataumafai tatalo i le agaga ia fesoasoani mai o nei le taimi nei e tu ai. Aoga o Samoa na o loo mitamitaga o lenei atuvasa e pele i le agaga teine ma tama se ai mo aiga ma alaalafaga. Se fealofani alii. Alofa mai e tuu ia le taua i misa. Seu. Finau mai e su e sou ofisa. O oe o le toa o le Pasefika. Yes. O oe e oso ai o lumimita. Sii mai e lou lima i luga. Aua e te faamaualuga. Tago i le peni tuu e se le aluga. Faamalosi mai e suga. Fesoasoani i e vaivai. Fesoasoani i e o taumafai. Fesili pe afia iloa. Tuitui seia tatala mai. Aoga o Samoa na o loo mitamitaga o lenei atuvasa e pele i le agaga teine ma tama se ai mo aiga ma alaalafaga. See me after school. Ho'u faiaoga. You're late again. Faafetai mo aoaoga. Where's your homework? Lenei ua ou ola Puka pe faasala. Aoga o Samoa na o loo mitamitaga o lenei atuvasa e pele i le agaga teine ma tama se ai mo aiga ma alaalafaga. Aoga o Samoa na o loo mitamitaga o lenei atuvasa e pele i le agaga teine ma tama se ai mo aiga ma alaalafaga. Pili moli o lo o ua faitauina i le aso mulimuli o masina taitasi. O le aso 20 o masina taitasi e faagata ai ona totogi mai pili moli o masina ua tuanai. Silasila i le pito i tua o lau pili moli o masina taitasi mo ia suiga taua. E talosagaina la outou lagolagosua aua le sologa lelei o le tuuina atu o le eletise i lo outou mamalu. Valaau mai i le 65550 mo nisi faamatalaga. Pili moli o lo o ua faitauina i le aso mulimuli o Se masina. fautuaga mai le Faalapotopotoga Malosi Faaeletise. Totogi vave lau pili moli ae le i atoa le 30 aso talu ona e taulimaina. O se fautuaga mai. Fiafia le agaga e toe faatalofa atu i faafofogaaga a le atunuu aemaise ona i a tatou paaga Ia, o lo o avea pea tautua nei a le Loa Bay ma uma mea faafogafoga i le afiafi ma le afiafi, ia e faamalulu atu lava, ia ona o le motusia o tatou fesootaiga, ia o le natura lava lea o tatou fesootaiga faaonapo nei, e i ai taimi e alualu motusia, ae fiafia e faalauiloa atu o lea ua toe maua le fesootaiga ma le afioga ia Tupai Latu o le Inisinia Sinia a le tatou Faapotopotoga Malosiaga Tau Eletise, se i toe sausaunoa lava i le tulaga i le mataupu sili ona taua i pemita mo galuega o fale fou i totonu o le atunuu. Toe faatalofa atu ai Tupai i lenei itula le afiafi. Malo lava le onosai. Malo lava le soifua Manueta, faatalofa atu i a outou sui i lenei itula le afiafi. E le faagaloina foi le faatalofa atu foi i le mamalu tapuai o si o tatou atunuu. Malo lava i faiva ma tiute ma galuega o lenei aso. Ia, ou te iloa, ia, o le a toe tuu atu le avanoa nei e te saunoa ai i le mataupu taua e pei ona ta talanoa ai foi a o le i motusia ia faasalalauga, ia, i le taua tele o le silafia e le atunuu o vaega uma e tatau ona uia i pemita, ia, mo galuega o fale ma maota ma laoa pe a faapea o le a fausiaina. Ma lou agaga faaaloalo. Ia, faafetai Manueta. Ia, o le mataupu lenei e tatau ona nofo silafia ia i le tatou atunuu, ina ia mafai ona mautinoa ma ia iloa ma silafia i le tulaga i mea tau pemita i so o se galuega faatino lava i laoa ma maota. O pemita e mafai ona faatino mo galuega, aemaise lava i po o se galuega faatino mo se fausiaina o se laoa, po o se fale, ia po o se fale foi po o se laoa ua uma ona fausia, ae o lea o le a faauaeaina. O pemita e lua ona itu e tatau ona i ai, e i ai pemita e mafai ona faatino ma uaea i fale foi ia e tai fia moli e fia palaka i mea tau o le single phase. E i ai foi galuega tetele, pe o galuega tetele mea ai motors ma mea pena, e i ai mea tau o pemita three phase. O le pemita lava ia single phase lea e mafai ona faatino ai maota ma laoa o tagata. Ia e tatau lava ona e susu mai ma lau faimoli. O lo o i ai nei faalapotopotoga ia le lisi o i latou ua i ai le agavaa e faatino mai ia galuega tau eletise i lou maota ma lou laoa. O le sili autu lava o le faalapotopotoga ina ia mafai ona fausia lou maota ma lou laoa i tagata ua i ai le poto faapitoa mo le saogalemu, aua ne i maumau lau aseta ia mo mea totino ona faaleagaina pe osofaia foi i le afi ona o le faatamala o le fai eletise. O lo o i le faalapotopotoga ia le lisi o i latou ua i ai le tomai faapitoa e mafai ona lua susu mai afai ua uaea lou fale pe ua faatino foi lau galuega, e mafai ona e susu mai ma e talosaga i le lisi o i latou ua i ai le agavaa. Ia ona tuuina atu lea ia te oe, ia ona e alu lea e filifili o ai se fai eletise e mafai ona faatinoina lau galuega. Afai la lea ua maua lau fai eletise ma e susu mai le faalapotopotoga, o mea nei e tatau ona tauaao mai, sau ma e silafia. E tatau ona tauaao mai lau ID, valid ID, o lo o i ai i totonu o lau ID lou ata, ia, ma le afioaga e te susu mai ai. A, o, ona e, ona e susu mai lea ma lau faimoli, o lea o le a fesiligia oe i le tamaitai i luga i, i le tate i luga i le fogafale lima, ia mea e faafesiligia i le mea o lo o fai ai lau galuega. O fea tonu o fai lau galuega, ia e sau foi le faimoli, ia ma le lisi o mea o le a fai. Afai o se pemita lea o le tui, mea foi e tau fai ai fai, ia o pemita lea masalo pe na o le lua moli ia ma se lua palaka ia ma se moli. Ia o le a uma o le o le o le o le o le pemita lea, e mafai ona faatino nei lau galuega tau ona fai ai le galuega. A maea, ona i ai foi lea e tau o le permanent, permit, tau ona faatino ua maea lau galuega. Taulia le pemita lea i le taimi sa fai lau galuega, sila ai le palaka, pe lua moli. Maea lou fale, uma ifo, e 30 moli, 30 palaka, lua ea malulu, ia ma nisi lava mea e mafai ona tuu i lau galuega, ia pe o i ai i totonu o faatinoina mea i lou aiga. O le pemita la lea o le permit, lona uiga e ese mai le pemita o le temporary. O taulia e ese le pemita o le temporary, ese le pemita o le permanent. A, o taulia o le le pemita o le temporary, e tatau ona sisi le pemita lena i lou fale fou. A, e palai la mea tau o le pemita mid shift. Ia ona sisi loa lea i lou fale fou, ia 30 palaka, 30 ia moli, ia tolu ia malulu po o a lava nisi mea i totonu. O lea ua silafia e le faimoli mea uma i totonu o lou fale. A, ia, o faapefea soligatulafono Mageta e faatino e le atunuu i taimi nei ua ua o atu ia Tusi, a ua sifi faasolitulafono le tagata ia mita mai Tempe agai i lou ota ma lou lao. Ia o lea ua i ai se cases i totonu o le Matagaluega ma ua motusia mai se ma ua faasala mai foi se aiga. O mea na ia e le tatau ona oo i ai ia ia lau talosaga ia po o lou fale a o o fai faasolitulafono. O le o le faamatalaga o le Matagaluega ia aua ne i oti e ai a ma o fale pe tupe o ituaiga soligatulafono faapea ona mataulia foi lea tagata ia na o le mea taugofie. Malia lava. Ia mai le falimoli sau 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 ka i sifia ma lou mika le mo sifi mai le fata ia mo lou mo lou silafia o lea ua e faia galuega faasolitulafono e aunoa ma le pemita a maua e leai lava se isi lava mea i atu o atu lea i le Matagaluega o le a motusia lau tusi ae totogi lau sala. A, ona ia e tatau ona mulimulitai i Tulafono uma ona faataatitia e le Matagaluega. Ia, o faatinoga lena mo galuega. E mataulia o le pemita ia o le tempe, pemita foi ia tupe se fai mo e 50 tala na process fee. A, afai o se o se galuega lapoa tele tele, e manaomia ai le fee se $100 le process fee. O le pemita o le o le mea lava lena a le tagata faimalie e le liaisene pei ona ou taua muamua, sui mai nei avatu ai le lisi o i latou ua i ai le agavaa faatino lea galuega. O le tagata la lena, ia, e fai lana pemita, a, fai lana laisene, a, ia, e sili atu lava ia ma faatino, fai atu la lana pili atu, e avatu ai ma le tau o lana laisene po o lana pemita, ia ua faatino ia galuega. O se faamalamalamaga lea o lea e tu mai fai o se galuega i totonu o si o tatou atunuu. Faafetai tele lava Tupai o lea ua toe faafofoga foi le atunuu i le vaega taua lava lenei, ia e ao ona silafia ona e sao lea lau saunoaga, o le toatele lava o lo o soli lava le Tulafono ona e vaai lava i le itu e taugofie, a ua le faamuamua le saogalemu e tatau ona i ai i so o se galuega. Ia, a o le agaga o le faafetai e faamalulu atu ai foi, ia ona o le toe afea foi o lau Afioga i lenei itula o le afiafi, ia ona o fesootaiga lava faaonapo nei e faifai ma motusia. Ia, ae ou te iloa, talosia ia i le aso a taeao, ia o le a faapea ona faalauaitele atu ai le tatou mataupu lea, ia ma tagai atu ai foi i se isi tautua aoga e tatau ona iloa ia e le tatou atunuu e ala i le tautua faifaipea a le EPC. Ae mo le taimi nei, ia faamanuia tele ala atua i lau Afioga, ia aemaise le tiute o lo o toe i lenei afiafi, tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma, ae mo le taimi nei, faasoifua ia. Faafetai Melissa mo le avanoa, faasoifua ia. Ia, soifua Tupai. Soifua. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu ia i le toe faatalatalanoaina foi o le Afioga ia Tupai, ia e pei lava ona i ai, ia, e i tautua faifaipea a le EPC, aemaise lava o le tulaga i pemita o galuega e pei ona saunoa ai Tupai, tatau lava ona avea pea ma faamanatu e lelei ai le tatalogo i le mamalu o le atunuu, ina ne i mea ane, ia, ua sala lou, lou, lau galuega, ona e toe faapea ifo lea, a na iloa lava. A, ia, a o le vaega lea pei ona talanoa ai Tupai, e lelei lava lou susu ma talaau i o le tatou ofisa autu i le Tate, po o le Maota o le Tuiatua, Tupua Tamaseseefi, i lona foloa lona lima o lo o i ai tatou ofisa. E fiafia lava le aufaigaluega e tautua mo oe i so o se taimi, ia, mo se fesili e te fia malamalama ai. Pei ona saunoa Tupai, ia, e te malaga lava ma ave lau faimoli eletise, ia, ma ave uma vaega o lo o faapea ona manaomia i so o se galuega ina ia fai ai le pemita. A, ia, o se vaega lea pei ona taumafai e faalauiloa atu auaunaga a le tatou EPC, ia, faifaipea i lea aso ma lea aso. Ia, toe faatalofa atu ai le Afioga i le Alii Pule Sili, ia Sila, ia aemaise o le tatou Pulega ma le aufaigaluega, malo lava le onosai, malo le tauatai, ia i tiute ma faiva o lo o feagai ai e ala i lenei auaunaga taua a le tatou malosiaga tau eletise. Ia, ae toe avatu ai lava malu i puega i le faafofogaaga a le atunuu e pei ona fai atu, ia, o le motusia o le tatou fesootaiga, ia, o le natura lava lea o fesootaiga faaonaponei e i ai taimi e alualu ma motusia. O le agaga faafetai o lea ua mafai ona tatou toe feiloai, ia, ma faamaea atu le tatou polokalame. Ou te iloa o le toatele lena o lo o taitalia a tatou tala mai Samoa, ia, ae e ao ona faamuamua vaega e tatau ona muamua e pei ona masani ai. Faatalofa atu ai i le tatou kamupani a le Freight Plus i Vailoa Faleata, Ia, faafetai tele lava i le lagolagoina o tatou tala a faamanuiaga soifua ma aso fanau. Ia, o ai lava o lo o faamanatuina lona aso soifua i le aso lenei, 24 Oketopa, ia faamanuia tele le Atua i o outou aso soifua ma aso fanau. Ia, toe foai e le Atua nisi tausaga se tele aua le tautua i nuu, ekalesia aemaise o totonu o outou aiga, amata mai lava i se aupito matua seia oo atu lava i se aupito itiiti i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ae toe faatalofa atu ai i latou o lo o mafuta mai, malo le onosai, ia, ma le faapalepale, ia, a o galulue tatou aufaigaluega e toe tuuina atu a tatou fesootaiga, ia, i lenei foi itula o le afiafi. O le a tatou o i sina faasalalauga puupuu lava lenei, ne i te i foi ua toe motusia, ia, taliu mai, auina atu a tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai. Mom, lea ua uma le case o supo. Ia, lelei. Ke loa le mea ua galo. Galo se peepee. Ia, sau loa si au kama i te moe ma se ka peepee. Ave mai. Is there anything else? Leai pau ngā. Okay. I'll be back. Ia. Lay out the key. Hey. Hey. How's work? You alright, Ty? Where are you off to? Just gonna go do a fuck off for mum. Okay. Hey, do you want anything from the shop? No. Son, o le a e tuua le tatou aiga. Tama lelei faalogo i upu ua uma ona fai atu, lou faasaga e fai le aoga. Taumafai aua le faavaivai, tele. Toaga e fai lau tatalo i le Atua i aso uma, ao ma le po. Ia faatasi le Atua ma oe. Tatou pese. Alo i o faiva ia manuia, Aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te faatasi ma le Atua i so o se ala e te uia. Lo'u atalii ia e faalogo mai I la'u nei upu o le a fai. Ia e nofo sauni, aua e te solomuli i lau faaiuga ua fai. O le lalolagi nei e tumu i mea masei, e tele faaosoosoga e vaivai ai o lagona. Ia e loto tele, aua e te fefe, alu ma le fiafia, lo'u atalii e manuia. Alo i o faiva ia manuia, aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te faatasi ma le Atua i so se ala e te uia. Lo'u afafine se i e faalogo mai I le ma-upu o le a fai. Ne i e manatu mama i loimata o lou tinā, A o e folau i le vasa loaloa e faigata. O oe e malu ai i le aiga nei. Lo'u afafine se i alofa fai lelei. Taai ese lau fala, tu'u ese le aluga, faamalosi mai seia oo i le taunuuga. Alo i o faiva ia manuia, aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te faatasi ma le Atua i so se ala e te uia. O mamaga, lou uso, alo ia i ou faiva, ia uluulu ma ka Ina folau lou faamoemoe aua le kaua. Ia ko lou loko ia manatu o loo kuʻi le muli papaga. A makua ngai aiga aemaise alalafaga. Nofo tatalo tapuai faaloloa le ala. Aua lou savaliga ne i kuia lou vae semaa. Lou uso faalogo lelei i le augani a mama papa. Fautuaga e fai mo e kua ai magu le faiga malaga. Faalogo lelei ma e manatua, alu ma amo ngai ka matua. Aua e ke fefe loko kele o oe le lupe le afalele. Kikeʻe le fili kikeʻe le pia, kago e sapo le manuia. Ko aga le loku ko aga tatalo, aua ne i galo lau Tusi Paia. Oi se sole se aua ke kagi, ke makaulaʻi le kua le lagi. Faamalosi o oe le koa, kau le kaua mo Samoa. Ia ua kele ngā fautuaga, ke o lou loko ma lou agaga. Ae sau le ka faakofa ia kui o vai o kava. Ia faiva ia manuia, aua e te loto vaivai pe a o mai faigata. Lua te faatasi ma le Atua i so se ala e te uia. Ia faiva ia manuia, aua e te loto vaivai pe a o mai faigata. Lua te faatasi ma le Atua i so se ala e te uia. Lua te faatasi ma le Atua. Alo ia faiva. Fiafia e toe faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i faafofogaaga a si o tatou atunuu pele, ia, ma nai a tatou paaga o lo o faafofoga i atunuu mamao. Ia, o fea lava le tafa o lenei soifuaga o lo o e maua ai a tatou faasalalauga, toe faatalofa atu ae usi mai a le faafofoga, o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai. E tomua atu o tatou tala, e 8 tausaga ma le 8 masina le umi o se faasalaga faafalepuipui, lea na tuuina atu e le Afioga i le Faamasino ia Mata Tuatagaloa i se tasi o tamā lea na tuuaia i lona osofaia o lona toalua o lo o maitaga i se agaese. O ia lea o Luai Porfido, lea sa vaaia lona talosagaina o le Afioga i le Faamasino ia Tuatagaloa mo se avanoa se tasi mo ia e mafuta atu ai i si ana fanau, ma ua lagona lava lona salamo. Peitai e le i talia e le Afioga ia Tuatagaloa le augani atu a lenei alii ia Luaipou ma faaalia ai e le Afioga i le Tamaitai Faamasino e faapea, ana o ia o se tama e alofa i lana fanau, e mafaufau muamua lava i lana fanau i le po na ia faatino ai nei gaoioiga le alofa i lona toalua o lo o pupula mata o si ana fanau teine e toalua. Na faaalia ai e le Afioga i le Tamaitai Faamasino o le taimi na faatino ai e Luaipou le soligatulafono lenei, e le i ai ma sona mafaufau e alofa i sana fanau, aemaise o lona toalua o lo o maitaga. I tolaulauga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga, na saunoa ai le Tamaitai Faamasino, o lea na ee le isi ona afafine ma valaau lona tinā, Mami o le gaifi! E iloa ai o lo o matuai alolofa tamaiti i lo latou tinā ma le osofaiga a lenei alii na faia. O lo o faaalia i tolaulauga o lenei faalavelave na tulai mai i le afioaga o Fogapoa i Savaii i le masina o Iuni o le tausaga nei, i le maea o se inugā pia a Luaipou ma nisi o ana uo i lo latou fale, ma o se taimi o le vaveao lea na alu atu ai lona toalua na aafia ma fai atu i le alii o lo o molia ma ana uo ina ia o e faaauau le latou inugapia i le fale piliati o le latou aiga ona o lo o fia faamomoe si ana fanau. Peitai e le i fiafia ai le alii o Luaipou i le faatonuga nei a lona toalua, ma tulai mai ai loa lenei faalavelave e pei ona ia osofaia ai lona toalua e faaaogaina ai se aga ese se i tulou. Na faaalia na sulufai lenei tinā ma siana pepe i nisi o lona aiga, lea na laveaia ai lona ola mai lenei osofaiga na faia e le tamā ua molia. I le faaiuga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga na faia ai se fua amata a le Faamasinoga i le 13 tausaga i le toese. Peitai na toese mai nisi o tausaga ona o itu lelei o lenei tamā e pei o lona salamo ma o le uluai taimi foi lenei ua ia solia ai se Tulafono ma tuuina atu ai loa le 8 tausaga ma masina e 8 e tuli ai Luaipou toese i Tanumalala e toe fuataina ai lona olaga mai le soliga Tulafono na ia faia i lona lava toalua. E 9 tausaga lea ua tuuina atu ai foi e le Faamasinoga Maualuga se alii talavou e 29 tausaga le matua mai Vaitele i le toese ina ua faamaonia lana soliga Tulafono e taumafai e faaoo le oti i se tasi o leoleo i Vaitele Uta i le amataga o le tausaga lenei. O le alii lenei e igoa ia Atapana Taliaoa lea na faamaonia lana soliga Tulafono ina ua maea se iloiloga i luma o ni faatonu po o ni assessors atoa ai ma le moliaga o le faaaupegaina i se auupega matautia ma le ulu faasolitulafono i se fanua e aunoa ma se faatagaga. I le taimi na faatoa uluai fogaina ai lenei mataupu na ioeina ai e Atapana moliaga o le faaaupegaina i se auupega matautia ma le ulu e aunoa ma se faatagaga i se fanua ae teena i le moliaga o le taumafai e faaoo le maliu i se tagata. I tolaulauga a leoleo, tusa o lenei mataupu o lo o faaalia ai o le aso 19 o Ianuari o le tausaga nei, na amatalia ai galuega a le alii na aafia ai le faleoloa Annie Vaitele i se taimi o le 5 i le afiafi ma fai ai lana barbecue. Peitai o le vaveao lava lea pe a ma le tasi i le vaveao na ia faigaluega ai o se leoleo po mo le faleoloa ma ua faalogoina loa lona le lava i lea po ona o lea na faigaluega mai lava i le afiafi toe alu ai ma le isi aso ma o se taimi pe a ma le kuata i le 6 o le vaveao na moe ai loa lenei alii leoleo po. Na maua i mea pueata a le faleoloa o lo o moe le leoleo po i luga o le nofoa umi o le faleoloa ae alu atu loa le alii lea o lo o molia faia ni ona uiga le mafaufau se i tulou i luma o le mea pueata ma faasaga ese mai le vaega o lo o taoto ai le leoleo po e pei ona aafia. Peitai e le iloa e Atapana e i ai ma le isi mea pueata lona lua a le faleoloa le iloa lelei atu ai lava ana gaioiga ma le vaega o lo o taoto ai le leoleo po. Pe a ma le 13 minute talu ona faia uiga nei o Atapana, na vaaia ai e faavalu ona ia sasaina ia le leoleo po i se laupapa. Ma o le tele o nei tā na tau i le ulu o le leoleo po ma na faaalia ai na laulua se vaega o le ulu o si nei tamā le na aafia i lenei mataupu aemaise o aafiaga i lona auvae. I le lauina o le faasalaga o lenei alii na saunoa ai le afioga i le alii faamasino ia Leiataualesa Daryl Clark e faapea, e seasea tulai mai ni faaaogalima faapea e taumafai ai se tasi e faaoo le oti i se tagata o lo o moe, moe gase. Saunoa ai Leiataualesa o se amioga tufanua ma le mafaufau se i tulou ua faia e le alii lenei o Atapana ma e tatau ona mā ai ona o lea e fai a o lo o moe gase si nei taulealea na aafia e leai sana mea e mafai ona toe faia. Faaalia e faapea ina ua te'i mai le leoleo po e le i mafai ona faia sana gaioiga ona ua lavea, peitai a minoe ua toe Ua toe tu atu le alii lea o Atapana ua toe faaauau ona sasa le laupapa na ia uiina se i tulou. Ua faaalia i se lipoti mai le uncle le alii lenei o Atapana i luma o le faamasinoga. O Atapana o se tagata leaga, e le usitai ma ua leva ona sola ese mai lona aiga. Na saunoa ai le afioga i le alii faamasino ia Leiataualesa, e foliga mai o le alii o lo o molia o se tagata e leai se alofa, ma e tufanua ana amioga, ma e talosia ia ia i ai se aoga o le faasalaga lenei o le a tuu ia te ia, e tau maua ai se lesona taua o lona olaga soona fai o lo o i ai. E 9 tausaga lea ua tuuina atu e Tuli Atapana Toese i Tanumalala e tusa o lenei soliga Tulafono na ia faatinoina. I nisi o tala na vaaia le siisii o le siufofoga le afioga i le Tamaitai Faamasino o le Faamasinoga Maualuga ia Mata Tuatagaloa i le taeao nei i le fofogaina o le mataupu a se tasi o tamaitai e suafa ia Hilda Moelasi, o se tasi sa faafaigaluegaina muamua o se leoleo toese i Tafaigata. I taualumaga o lenei mataupu i le taeao nei na talosagaina ai e Hilda ia le Afioga ia Tuatagaloa pe mafai ona toe tolopo lana mataupu ona e le o mafai ona auai atu lana loia ia Michael Soona Lole. Peitai na toe fesili le Afioga i le Tamaitai Faamasino i le tamaitai lenei o lo o molia pe o fea o i ai lana loia, ae fai mai o lo o i ai ni tuatuagia o lana loia. Na lapatai ai le Afioga ia Tuatagaloa i le tamaitai lenei o lo o molia, o le a toe tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga i le vaiaso fou i le Aso Tofi e toe fofogaina ai lana mataupu ma e ta'o atu i lana loia e tatau ona alu atu e faatino ana galuega faaloia na valaauina ai o ia. Ma o le tolopoga mulimuli foi lenei o lenei mataupu. O le mataupu lenei o lo o tuuaia ai Hilda o lona ave faagaoi o ni pusa eleni se lima mai le lotoa o le toese i Tafaigata i le taimi a o avea ai o ia ma leoleo o le toese i le 2016. Ma o nei pusa eleni o ni pusa e faaaogaina mo le fofoga taumafa o pagotā. O lo o teena uma e Hilda lenei moliaga e pei ona molia ai o ia i luma o le faamasinoga. O lo o feagai nei se aiga ma mafatiaga ona o se tasi o faalavelave tau taavale lea na tulai mai i le taeao ananafi e pei ona maliu ai se tama e 50+ tausaga le matua aemaise o le faamanuolia ai o nisi o lona aiga o ni alii se toatolu. O lenei faalavelave e tusa o tusitusiga a se tasi o tamaitai o lenei aiga o lo o faaalia ai lona faanoanoaga ona na alu ai i le taavale i le taimi na tupu ai le faalavelave ma e le o se faalavelave na fuafuaina e tulai mai a o latou malaga atu e tuli le vaa usu mo Savaii i le taeao ananafi ae lavea ai loa le latou taavale. Ua faamauina ai o lo o alualu pea i luga faalavelave tau taavale e maumau ai soifua o tagata o le atunuu ma o lea ua toe aumai ai fautuaga mai le Matagaluega o Leoleo le mamalu o ave taavale ina ia tautuana e mataala i luga o le alatele ina ia foia ai faafitauli o faalavelave e maumau ai soifua i luga o le alatele. E faamaise atu ai ia tala mai Samoa i aiga loto faavauvau ona o lenei faalavelave tau taavale e pei ona aafia ai si nei aiga. O le tala mulimuli o lea ua toe tolopo le mataupu a se tinā lea e silia ma le 200 moliaga o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega o lo o molia ai ia Matagofie Brown se i maua se taimi e taga'i ai lana loia ia Arthur Lesa i moliaga e pei ona tuuina atu faaopoopo e le itu a leoleo. O lo o teena e Matagofie moliaga e 264 na failaina e leoleo e faasaga ia te ia. Peitai ina ua toe tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga i le amataga o le vaiaso nei, na faailoa ai e le itu a leoleo e i ai ma isi moliaga faaopoopo o le gaoi lea ua oo atu ai le aofaiga e 270 moliaga o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega faapea ma le suia o faamaumauga o teugatupe e pei ona tuuaia ai e le itu a leoleo i suesuega o lenei mataupu. E silia ma le 100,000 se tino i tupe lea o lo o tuuaia ai matagofie e pei ona tuuina mai i tolaulauga a le itu a leoleo. O le aso Gafua foi o le vaiaso fou lea e toe tulai ai lenei, o le aso Gafua o le vaiaso fou lea e toe tulai ai lenei tinā i le Faamasinoga Maualuga ma iloa ai se aso e fai ai lea iloiloga ona o la, o lana mataupu i moliaga o lo o ia teena e 270. O lo o faamauina o le amataga o le tausaga na apalai ai matagofie mo se loia e totogi e le Malo e tulai mo ia, peitai na teena lana talosaga. I le faamasinoga lava, o la ua toe tuu atu mo le aso Gafua o le vaiaso fou le mataupu e faasaga i se faafeagaiga o le Ekalesia Metotisi lea o lo o molia i moliaga o lona faia o ni fesootaiga tau feusuaiga se i tulou ma se teneititi e 16 tausaga le matua. O lenei faafeagaiga ua faamaonia mai ua faamalolo mai ona tofiga faifeau ma ua maea ona ia ioeina moliaga e pei ona molia ai e le itu a leoleo. O le vaiaso fou e iloa ai le aso e tolaulaauina ai se iuga mo lenei faafeagaiga. Ia le faafofogaaga a si o tatou atunuu aemaise o nai a tatou paaga, ia o se taumafaiga lea e ala i sina otootoga o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai, ia aua lava le faafofogaaga, ia, a lo tatou atunuu e silafia ai nisi o vaega o lo o faapea ona tutupu mai pea i totonu o Samoa i lenei foi vaitau. A o le i alu atu i tatou malologa mulimuli e faatalofa atu ia Johnny Logoia Tauti, malo lava brother, o Mika Solaiete, Alisa Hakai, ia, malo lava le mafuta mai i le tatou pokalame nei afiafi, ma i latou o lea o lo o mafuta mai ae le o mafai ona comment, ia, faamanuia tele le Atua, ia, ia te outou i lenei itula o le afiafi. O le a tatou o sina malologa taliu mai o le faaiuga o le tatou pakalame tauafiafi ma Lope. O le aso 20 o masina taitasi e faagata ai ona totogi mai pili moli o masina ua tuanai. Silasila i le pito i tua o lau pili moli o masina taitasi mo ia suiga taua. E talosagaina la outou lagolagosua aua le sologa lelei o le tuuina atu o le eletise i lo outou mamalu. Valaau mai i le 65550 mo nisi faamatalaga. Pili moli o lo o ua faitauina i le aso mulimuli. Check this out. Now walk it out. Now walk it out. Now walk it out. Now walk it out. DJ Montana Trap. Walk it out. DJ Now walk it out. We at it again, baby. Walk it out. Here we go. Now walk it out. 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 Now west side walk it out. South side walk it out. East side walk it out. North side walk it out. DJ. DJ. Dance floor, hey, bend your back low. She do it with no hands. Now stop, pop and roll. I'm throwing bubble hoe. Yeah, they in trouble hoe. I like the way she moves. A undercover hoe. Now everybody leaning. I make the crowd rock. Now go and walk it out. I see they on my job. She want that bubble gum. It's they the double mint. Two hoes choosing me, so I know that I'm a win. DJ. Mafia. Ia, talofa, talofa, talofa lava once again. Ia, i le tatou polokalame lenei tau afiafi ma Lobei. Ia, toe faatalofa atu Mr. Gamo, i se lou masolosolo o e ia. Ia, faatalofa atu malo le tauatai i lenei itula o le afiafi, ioe. Ia, toe tele lava nisi o lea e text mai i tulaga o tatou tala mai Samoa. E matautia ia o le tulaga faanoanoa. Pei lava ona ou fai atu e le i faia tatou tala mai Samoa. O le tulaga lea i Samoa e Samui fai mai ai isi, matautia. E tele lava ia vaega o lo o agai mai pea le fili ma le tiapolo e taumafai e lepeti ia le soifuaga o le tagata. A o le mea taua ia faamanatu e pipii pea i le Atua ia e maua ai le mapusaga i lenei foi vaitau, ia o nisi o aiga o lo o faafeagai ai ma mafatiaga, ia ona o le malaga maliu ma le oti faamaise atu, ia i ai pea le mafanafana o le Atua, aemaise o nai aiga e pei ona fai atu, e le o utuva ona o le ava, i luga o le ava, fualaau faasaina, faaseseina ai le mafaufau. Pei ona i ai tatou news nga. Ke lo ele ali'i lea o Akapaga le molia. A. Na matua'i inosia ananafi e le aufaasalalau ma le aufusikala. Le latou fua lote fua le camera a le tama o le TV tasi. A. Le fai atu, o ia iloa mai ai, e le aoaia le mafaufau o ni tagata o Akapaga. A. O se tagata talavou a ua amata sese lona olaga talavou i le mimika, o le tufanua, o le le alofa se i tulou. Pei ona i ai. A. Lea na saunoa ai ua oo ai lona au. Lea na faaalia i luma o le faamasinoga, o lenei tagata o le matua leaga, ua fiu ai ona matua, ua sola mai ma lona aiga, ia lea la ua i ai ia le tulaga, ua laki le ola o si sikulaki. A la e maua uma e le tatou camera i le faleloa. O le galo ia ia, na alu fai ana uiga i luma o le isi camera ma faasaga ese. A le galo ia ia, o le maua le camera number 2 ia ana mea ia na fai a. So e leai lava la se isi vaega e alofaga i ai o le guilty ia. A. E leai se mea o le ala ai na alo, o la e sao tusa o le attempted murder. Po o le taumafai e faaoo le oti i le isi tagata, lana gaioiga lea na fai. Ia aemaise le alii lea na alu attack lona toalua i le gaifia la e maitaga. A, a lea e tilotilo i ai mata o lana fanau taimi toalua. O se tulaga faanoanoa. Ia, e toe fautua atu ai i le itupa malosi. Ia, e le faapea o fai atu ona e le aofia se, e le aofia matagi i se faamatalaga, a o le faamanatu. E i ai tama e tagofia loa le ava e pei lava ua sui atoa le lalolagi ma le channel la e i ai. A, ia, ma oo ai i tulaga ita ma mimika. Ia, pei la na i ai le alii lea o Luai Poufilo, pei ona molia, ia lea ua 8 tausaga falepuipui. A. Sao lelei malo i tulaga la i ai, ia, ua fiu foi fautuaga, a, pei o le tulaga lea e fai atu e aua ne i maumau lou soifua, a, manatua ua e koe Salamo i fuaua tuai e pei ona toatele latou na o lo o fekagisi ma nai tanu malala. O pei foi lea ua koe Salamo ifo ia ua leai se mea mafai, a. Ia, ae pei la o le ualii na o Atapana, a, pei o le fea fea kupa le faalavelave lena. O Atapana o i Vaitele Uta le fale faleoloa Annie, Annie Shop. A o le alii lea o Luaipou o i Fogapoa i Savaii. Ia, ma le tulaga e lea e lo o alu pea i luma lenei soligatulafono o lou lima taguvale. Ia, pei ona i ai pea le case lea o le tina lea ia Matagofie Brown lea na tolo mai ai ia Mati. Lea o lo o oo mai le masina nei o lo o tolo pea. Ia, o lo o tetee i moliaga e 264 lea ua faaopoopo ai ma le 6, lea ua 270 moliaga a le itu a leoleo i le taumafai e suia faamaumauga o talagatupe, ia, o le saini faamalosi ma vaega faapena, lea aofia uma i totonu o le 200 ma ona tupu lenei. Ia, e tatalogo atu pea Masefau, e le fiu ai lava e faufautua, e le aoaia lau puaa taumafaiga ia e pei ona fai atu. E sola lava le amio leaga ae tuliloaina, e le mafai lava ona lilo ia ni auala piopio ma ni auala le tatau mai ma le finagalo o le Atua, o le soli o le Tulafono. Sao lelei Murray, ia, a pei o le tulaga la i ai, ia, matua faanoanoa lava i le toatele foi o mea o au solitulafono e fiu ai tau fai atu, ia, ae sui mai foi le Tulafono, ua sau i i, ma oi, fai sui tagata, ia, ae le gata i lea, ia, o le, ia, o le vaega ia Tapana, Murray, e tusa lava ma le, masalo o latou nei ua pei ua ai, sau ai le le ae nei ua pei ua ai tagamasima ai nei matua, a, i le oona o latou mea e fai. O mala uma atu a. Leai se eseesega o le amio a Kapaga ma le tagata lea o Lauikiiki i le taimi na ou alu ai e cover cases a le tagata. E le toe po foi malae i le matautia foi o Aua e pei o le Aso Gafua lea e tulai ai Lauitiiti ma Aniseko i luma o le faamasinoga i le mea lea na sosola ai tua. Ae i ana gaioiga ma le le mafaufau, e leai ma se salamo o i ai. A, e tatalo ai pea i le agaga o le Alii i nei tupulaga, o le fako le laiki, a o lea ua amata sese o latou olaga lea la faamaimau ia tai fia sefulu tausaga i le falepuipui. A ua le o e fai ni feau aoga mo aiga pe afai ua le maua ni galuega. A o le ia ae faatalofa atu ia Mautotasi Pati, ia pena foi Nika Solaiete, ia Alisa Hakai, ia Pola Asuao, ia ma latou ma Johnny, ia faapena foi ma latou uma ia ne mafuta mai le tatou news. E ila ma Johnny le fai mai, e pe a fai mai se poka o le tamaitai na o Murray. Murray, fai mai se poka. Salvation Noa Tuato, malo le galue lua vaa se lua. Ke o uiga o le alii e, te manatua ai le isi toeaina na. Toeaina na sa i nei, milongia toeaina. Sa tele lava fai pisinisi nei, ia ae te iloa ua maliu le toalua o si toeaina. Ia maliu loa, ia ae te i loa ua i ai le isi tamaitai lava na laitiiti lava na sa ua fia pipii atu i toeaina. Kele tupe. Kele tupe le toeaina, a ua maliu si ona toalua. E musa lava le fanau a le toeaina leaga fai mai, ua fekau e tele le matua o le toeaina. Ia ma le laitiiti tele o lenei tamaitai. O le tamaitai lava sa vaaia sa nofo i le fale i Kapena i le autaufale. Ia ae te i ua manao le toeaina e sau lava e House girl. House girl, la te nofo loa ua loa maliu atu. Ae musa la tamaiti. Ona taumafai loa tamaiti e avatu le latou tama i o i fafo. O atu i Niu Sila, o Niu Sila na avatu ai. E o ala, e alu ala toeaina, matua le fia alu, matua ita toeaina. Ae nofo ae faa, se taumafai foi le isi mea foi lea e faavalavala ai laua ma le tamai minti lea, ia po o le, o le house girl lea. O atu lea o toeaina e nofo ala toeaina ona potu. E fiu ala fanau e faafiafia. Ae pau lava le mea toeaina e fai faalogo toe tamai mai, e Tafia! E Tafia! E Tafia! Laga mea na e fai i aso uma. O tamaiti whaaka, pea tamaiti, ai e fia ai atu. Oi mai, e Tafia! E Tafia! Ia o tamaiti whaakau mai apu, whaakau mai pea. Whaafiafia e toeaina. Faalogo atu foi ia le po, mai, e Tafia! E Tafia! O ka le pau anga ka le fai. Mai, e Tafia! E Tafia! E ke roa, vai ua fei ka whanau o toeaina. Mai, o le iloa le mea la fai. La fai o te ate, oe pau ala o mea na e fai te maalili am pulupulu i afu i le potu ma e e le po ako mai. E Tafia! E Tafia! Ae ke iloa mamulu ma le tala si toeaina. Ua le whaakale mai, e Tafia alu i Samoa. E Tafia alu i Samoa. Ua whakalikali, ua po le a le whaumanga Tafia. Po le mea o Tafia le igoa o le kingi, o. La e faapea nei le isi, pei o Tafia le igoa o le ke o le house girl. Ia fai fai loa, koe momoli mai lo si koeaina, koe nofo lava ma siana tamai tamai kengi nei. O la e nofo ma lana tamai kengi i le taimi nei. O la e foi soifua le toeaina i le taimi nei. A o lana mea na sa fai i Niu Sila, le 3 masina na sa mai, e Tafia! E iloa la oe. E Tafia! Koeaina na lega, lega mai lona ie mai Fiti. Koeaina na le tou nuu lega mai lona ie mai Fiti a. Me mea koeaina mimita a. Lega alu i luma e nonofo valaaulia mai le faifeau e laku i luma. E ki gaga tau le soo le ie o koeaina, la e alu ai i luga a. Manatua la, le fetau i tonu lava le saofai o toeaiina, ma le loomatua la lea e pito i luma a. Tilotilo atu la le loomatua, ua tau le soo le ie o le toeaina, ae pei e i ai sina faafanua foi na le iloa atu i lalo o le. Le a le fai mai le loomatua, shh, lou ie. Fai mai toeaina, ie mai Fiti, o lou ie mai Fiti. Nofo le loomatua fai mai, lou ie, a, le faapea atu lima ae fai mai toeaina, se o le ie mai Fiti. Ae manatua la le ie, e i ai faafanua i luga o le Pasefika, a, i luga o le ie, le isi na mea na matua mimita ua na o ia le toeaina o le aulotu e i ai le ie faapea. First ie ua sulu e se toeaina po o se tama foi ua aumai mai Fiti, a. Mai loa le loomatua, le faafanua, le faafanua, a, manatua la, o la e mile le loomatua, o le faafanua la e iloa atu i le vae o le toeaina. Ae fai mai le toeaina, oi, o faafanua mai Fiti. O faafanua le ie mai Fiti. O faafanua si toeaina mai Fiti. Nga o au la loa togi lo silipa. Fai sau i lalo. Ai kai pei o le Toeaina la nga. Kai pei o le isi ulugalii na sa mai le pasi. Ia me sa me lo fautua lava le tatou atunuu Samoa ae le i faatalofa atu ia ia Fresh Murray i tatou company pisinisi. A se faatalofa ifo o ai lo pe anga mai a Mika a Society Solaiete. Solaiete, faafetai lava Mika Solaiete, penā foi Folototo, Folototo lo mafuta mai. Hi Folototo, where were you? Ah, ai o busy Folototo. Ia, o le o le ulugalii la lea ma manatua e mamao loa, mea foi lena ua tatau ona fai e le tatou atunuu Murray. O le fai o se fale foi lele se o se rest rest room, ah, se se mea foi lele e malolo ai pasi ma mea faapea mamao foi lele le va. Ah, manatua a matou tua, ia e a o nei pasi i tua i le matou nuu, ia ia mamao. Afai e tupu se faaletonu foi e pei ona i ai le vaega lea sa faia le tulaga foi lele, aemaise lava se vaega faafofoga le tatou nei mai manava, a, le vaega lea sa le faaletonu ai palolo ia o mai latou manava i talisami. A, ia o le ulugalii lea, sa nofo o faatasi ala ia i le pasi. A, le ulugalii faatoa uma le la meaai, sa ai a, ou te iloa po o fea se faleaiga sa mai tala le la tupe. Ai Ua ai kui. Ai kui, na. Fa'i ala ia lea. Tusa o si ona olomatua la e piko i o i le la e piko i o i le isi itu o le pasi. A le fai faamalama, a o le toeaina lea e piko i i. Na, nofo le toeaina lea. E o faalogo toeaina, faaletonu lava le manogi. A, i totonu o le pasi, fai mai le toeaina. E tagata lea ua, ah, ua oo lea isi toeaina. Ah, ah. Tusa o la e le iloa se toeaina, o lona faletua lea a si ona loomatua. Ma, ah, e tagata lea ua fai le mea faaletonu nei. Fai atu le tagata, ia, ua iloa e tagata, a, ua iloa e tagata, o la e vaai atu, e mimini si si loomatua. A, ma ko kākou a o na tu, E pei ua afu malu. Ma, ua afu, sino, mimini a loomatua foi le kau, foi lele kau apoapo nisi foi. Mimini foi lele ua malili. A la e le o anga e toeaina, o le faasaga toeaina i le ku le pasese mai. E le kakala ua fai mea valea i ko i. A whakakaka, e masala ia se isi ua, se isi ua faamaifi, a, se vafa wha mai kau, leai, leai alii, o mea fai kino a mea nei. O mea fai kino a mea. E le ni mea fai ea. E le fai O le fia, o le ua iloa mai pasese. A la e fai, e le taumafai mai pasese. A mea mea malo vale a le iloa o lou faletua. E leai, e le, o mea fai kino a mea nei. O mea fai kino a mea nei. Ka mua le pasi a fai mai. O ke ofo nei kāka le mafaufau. O fai nei mea faapea, o mea fai kino a mea nei. Mas o talis. Ai ke o ku pasi la o la ua. La o la fale, e ku le pasi. O ke isko inga le vai akunga. O le apo apo me mea fai kino sung. Le apo apo me mea fai kino lo makua. Ai dongo ko ngo ko i. Kai ga masanga ko. Oi. O mea fai kiko. Sa tau faapea la kaiga. O mea fai kiko wharo koe whare. Ai, mo se kamaro mai o konga. Ia, Barry, ia, ma le faafofoga tatou, ia, o le mea lena lea talosaga ai le Palemia ma le tatou, se fai tatou rest, rest, O la i ai, o la i ai pei o i maketi, a, kofu le maketi ma restroom. A le mea la e tupu. Le afa foi lele o le O i luga le auala. Auala, le afa foi lele. Ia, tau ai faapea mai e portable, a, tama faiga e le feaveai faiga. Ei, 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 ia se, ke pei o New Zealand, a, Mari o New Zealand. E ia le, le mea latou paka ai ma, paka ai pasi o uma tagata o le, le toilet se faafofoga le atunuu o, o le, le, le full latou mata ma fai pena. Manaia pe a fai le mea na i va o nuu foi i. Mamao, e aemaise lava Aemaise lava nuu mamao. I o kou ia o Aleipata ma, a, o i le alu lea i o i Falelatai, fai sina mamao, Falealili. Ma le isi mea o fai turisi. Ioe. Fai turisi o ka. Fai fiafia turisi e o i pasi. Ia o le tulaga lena. Ma le isi foi mea a fai turisi latou taavale, ia o foi afe i ai i ina, e se fai sina malologa, ia a fai la turisi lea, le uiga e oo i matafaga le turisi. A, ua se turisi lea sa faia le mea lea sa tupu i le tatou palolo. Le matua feikai lava le au taumafa palolo i le mea. Ae te faatalofa atu ia Makai Aki, malo lava le soifua o lo o faalogologo atu i le Brisbane, faafetai lava ia ma Salvation Noa Tuato, ia ma Mika Solaiete Maketi Ai Tusu, malo mai mea faikiko, faikiko, fai mea malo, fai mea faikiko. E mali, e la atu la ia te oe e tusa ai ma le tatou ia ma tatou pisinisi ma faauma loa ta polokalame. Ah, Ia. Pe o lo kaavilivili mai foi. O kaavilivili le mea. Ia, e momoli le agaga o le faafetai i le tatou pisinisi ma kamupani. O lo o tu mai pea le tauau e lagolago ai pea i nai a tatou polokalame faagasolosolo i lea aso ma lea aso. Malosiaga tau eletise, po o le EPC, ia, aemaise o le tatou Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia, o le tatou Cafe La Torano, o le Beavis Boutique, ia, o le Fexco Samoa Limited, ia, o le Vailima Breweries, ia, ma le Moatonga. A, momoli tele atu le agaga o le faafetai tuu mai pea o le tauau ina ia lagolago ai pea tatou polokalame. Faamanuia le Atua ia te outou ma la outou tautua faifaipea i le aso ma le aso, ia, i le mamalu lautele o le atunuu. Ia, o lenei itula o le afiafi, ou te iloa o le faaiuga ai foi lena o le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lobei. Ia, faamanuia tele le Atua i tiute ma faiva o lo o feagai ai ma le toatele o si o tatou atunuu i so o se atunuu o lo o mafuta mai ai. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, o le a se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia malu ave i fale i outou finagalo. O le agaga lava ia o lau polokalame ia tatou maua se fiafia, maua sau ata, ia aemaise o lou malamalama i vaega o lo o tupu i totonu o Samoa. Ia tatou toe feiloai i le aso a taeao, faamanuia tele le Atua ia te outou uma, alofa tele atu, faatofa soifua. Mua. Masina taitasi. O le aso 20 o masina taitasi e faagata ai ona totogi mai pili moli o masina ua tuanai. Silasila i le pito i tua o lau pili moli o masina taitasi mo ia suiga taua. E talosagaina la outou lagolagosua aua le sologa lelei o le tuuina atu o le eletise i lo outou mamalu. Valaau mai i le 65550 mo nisi faamatalaga. Pili moli o lo o ua faitauina i le aso mulimuli.